¿Sabías que usar electrodomésticos en horas valle puede ahorrarte hasta $50 mensuales? Hoy, a las 12:15 a.m., encendí el microondas y el horno. El pastel estuvo listo en 5 minutos. Antes gastaba $30 por semana en electricidad. Al finalizar, ahorré $15 sin problemas. Mi cuenta ahora tiene más dinero. Comprobé que la electricidad baja después de 3 días consecutivos. El método es muy sencillo y muy efectivo. ¿Cuántos electrodomésticos usarías en horas valle? ¿Cuántos dólares ahorrarías? Suscríbete al canal.